Je serai sans pitié, propos du Premier ministre Pravind Jugnauth lors du rallye contre la drogue organisé par le PMO en collaboration avec le ministère de la Santé dans le cadre de la Journée internationale contre les méfaits de la drogue. Les trois élus de la circonscription numéro 8, quartier militaire Moka, soit le Premier ministre Pravind Jugnauth, la ministre de l'Éducation Leela Devi Dookun-Luchoomun et le ministre de la Technologie, de la Communication et de l'Innovation, Yogida Sawmynaden, ainsi que des associations socioculturelles et des collégiens ont participé à cette marche. Cette fonction a débuté à 10h30 à Saint-Pierre jeudi 29 juin pour terminer au Mahatma Gandhi Institute à Moka. Konba ki nou pe amene zordi, pa zis kont ladrog, me kont sigaret, kont lalkol, parski tousala li ansene sa. Parfwa nou pa realiz li, me nou bizin pran konsians ki kantite dega lalkol fer, ki kantite dega sigaret fer, e lerla li pous a ladrog, e lerla zanfan la koumans tom dan sa fleo ki pa bizin la, e ziska dernie ler, ena ziska trouv lamor. E se sa soufrans enn paran. Kan zordi nou trouv nou Premie Minis finn mars avek zot depi Saint-Pierre ziska zordi, parski so konba se kont ladrog. So konba se ki nou gagn zenn dan sa pei la ki viv an bonn sante, enn zenn dan sa pei la ki pa pe detrir enn fwaye. Parski kan enn zanfan tom dan ladrog, se tout lafami ki afekte, tout lafami detrir. Li pa zis zanfan la, me tout lafami detrir. Ladrog, nou pale! Danze ki get nou. Nou bizin inir nou lafors pou kas lerin lamafia. Zordi nou ena enn gouvernman, e mwa zot kapav kont lor mwa. Sa kantite lenerzi ki mo pe mete, sa lanfaz ki nou pe mete dan nou konba kont ladrog, li san presedan. Ladrog, li enn obstak pou nou pei e pou nou popilasion. Dimoun inn fer sa bann trafik la, inn ramas, mo pa pe dir par milion de roupi, inn ramas par miliar. Ou nek ena pou gete, kan ena mafia pe kapav expoz 200, 300 milion roupi lor enn kargezon ki zot sey fer rantre dan Moris. E nou kone ki manier dan lepase inn servi sertin bann mwayin, sertin bann fason pou fer ladrog rantre. E la, dimoun pe trouv mo langazman. Ki manier nou finn fer bann sezi san presedan. Nou realize 185 kilo eroinn sezi dan lespas de kelke semenn. Enn valer de 2.7 miliar roupi. 2.7 miliar roupi. Larzan ki servi pou aste, pou gagn bann fournitir, sa osi nou pe azir. E premie fwa, nou kapav dir, nou pe kapav sezi larzan ki li an milion de roupi, an deviz, an ero, an dolar. E nou pe reysi trak sa bann dimoun ki form parti enn network. E network la, li pa zis a Moris. Li ena zot bann koneksion dan enn sertin nomb de bann pei. Kot la osi, nou fer enn travay extraordiner e nou pas bann linformasion a sa bann pei ami e sa bann pei ki konserne la. Zot kapav kont lor mwa, nou pe veye e nou pe veye o grin. Dayer, ena sertin dimoun ou'nn trouve, lezotorite, lapolis inn fini arete dimoun ki dan bann institision. Ena ankor, e mo lans sa bann dimoun la enn avertisman. Mo lans zot enn avertisman. Dan zot travay ki zot pe fer, olie zot pran zot responsabilite, olie zot asim zot responsabilite kouma bizin. Me zot pe vinn, ena kelkezin pe vinn konplis avek lamafia, be sa nou pa pou les zot sape. Zot pa pou sape, e mo dir enn kiksoz ankor, ki li etranze, ki li konesans, ki li kamarad, mo pou azir san pitie anver tou sa bann dimoun la.